Ойур хайрыстыбатын үләһеттерін күнін чәрчетінен бүгінгі Куска Корот Сыңдалан парк категория республикадағы ойур хайрыстыбатын үләһеттері Себескі Союз үлә жүруін Николай Степанов атын сүгір сквергер себекке жүрбетін ұрдулар. Этенне бірін елләх үләһеттері Елдірхан атыттан ойурғы сыйхынығы департамент салатыта жәстәті. Салғы ойур үләһеттерін үйәкемнәх историятын кәрәхелер Ан Бастықы музейі Дежнев атынан улыста Рослес терілтетін орағы егар арындылар. Музейға аспыт үйетәңе 1915 сыллақ даталақ карталар, отчеттан батчаған жерулелән кәлбет бетерән үлһеттер картыскалары туптармаллары кенегелер стендилер турдулар. Маны сәргә көнү 2 частын бу саз дойду президентин лититтен үлә жыруын атын туппут хаңылас леснишне Варвару Стенованы правительство жетин республикадагы салатыгар чест тектирем. Хынялан кинин парк атыгар көтте бирге доғарты яшамитлі лейбет. Онан бұйыл манна ауан мағаламы талаттыбыт. Үлебет бір ме тақсы.